Mani sauc Kaspar, un es esmu Latvijas vadītājs. Šogad uzņēmuma Latvijā būs tikai 5 gadi, bet mēs jau esam viens no 3 lielākajiem autoraļveiktu pārstāvjiem. Attīstoties biznesam un informācijas tehnoloģijām, paplašināsim sadarbības iespējas internetu vidē, kā arī pievērsīsim lielu uzmanību loģistikai. Lai visiem Latvijas reģioniem un novadiem būtu pieejami interkās produkcija un pakalpojumi. Vitāļovas! Мене звати Василь Головач, я генеральний директор Інтеркарсу на Україні. За 15 років існування ми створили мережу з 20 філій і входимо в трійку найбільших дистриб'юторів автозапчастин. Маємо великі надії та сподівання, що Україна все більше буде наближуватися до Європи, і ми зможемо запропонувати нашим клієнтам та партнерам європейський досвід, європейську філософію ведення бізнесу та європейські цінності, завдяки чому станемо лідером ринку. Sveiki, esu įmonės Intercards Lietuvos vadovas Artur Ilkevičius. Mūsų įmonė Lietuvos rinki egzistuoja beveik dešimt metų ir per šį laikotarpį užėmė lyderio pozicijas. Praeitais metais mes padarėm apie 40 milijonų eurų apyvartą ir užimam 20 procentų rinką. Į ateitį planuojam išlaikyti šitas pozicijas. Ačiū uždėmesi. mina no, nimi on Vadim Škaatar . ma esindan firma Intercars Eesti ja olen firmajuht . aasta alguses lõime firma ning lähipäevadel hakkame kaupu müüma . selle aasta peamiseks eesmärgiks on meil saada vähemalt üks prantsuse leping ning hakata müüma läbi filiaali . järgmisel aastal jätkame firma arenguga ning suurendame filiaalide võrgustikku . tänan tähelepanu eest . kui teie arvates on vaja teha , mis teie arvates tuleks teha ? Nazywam się Tomasz Piloch, reprezentuję Intercars Północ, czyli sprzedaż bezpośrednio z Polski do klientów zagranicznych i cztery spółki z grupy kapitałowej. Sprzedaż eksportowa dotyczy głównie rynku Europy Zachodniej. Nawet niewielki udział w tym rynku da nam znaczący wpływ na wynik kapitałowej grupy. Jeżeli chodzi o spółki, to działają w różnym otoczeniu. Na Ukrainie pomimo dramatycznej sytuacji politycznej i gospodarczej utrzymujemy rentowność i mamy nawet wzrost sprzedaży rok do roku. W krajach bałtyckich jesteśmy liderem od lat w branży sprzedaży części do samochodów osobowych. Pozostaje potencjał do wykorzystania rynku samochodów ciężarowych, wyposażenia warsztatowego i opon. Warto dodać, że w bieżącym roku otworzyliśmy spółkę Intercars Buongiorno, il mio nome è Carlo Scovenna e sono l'amministratore dell'Intercars Italia. In Italia vige una lunga filiera redistributiva, alla quale ci siamo applicati per diversi anni. Quest'anno abbiamo deciso di cambiare strategia aprendo delle filiali. Questo ci permetterà una enorme crescita nei prossimi anni. Grazie. Ciao, sono Vichrem Bogdanov e oggi Intercars in Bulgaria. Само за 4 години от нулата успяхме да заемем второ място на българския пазар за авточасти. Живот и здраве, до година очакваме да станем номер едно. Успехът ни се дължи на вдъхновението на 250 сърцати, момчета и момичета, екипът на Интеркарс България. Благодаря ви! Добри ден! Волам са Бучко, a som výkonným riaditeľom spoločnosti Intercars na Slovensku. Ako súčasná dvojka za najväčší úspech považujem tým ľudí, ktorí stoja za ňou. Želám si a verím, že pri udržaní tejto pozitívnej atmosféry budeme opäť číslo jedna do dvoch rokov. Ďakujem. Dobrý den. Ja som Robert Antončič i direktor som Intercarsa Hrvatska. Druga smo firma po veličini u Hrvatskoj i jedina u potpunosti posvećena snabdevanju servisnih radionica. Mi razumijemo i poznajemo poslovanje servisa. Plan za sljedeće dvije godine je da Q Service servisna mreža postane prva vidljiva alternativa ovlaštenim servisnim mrežama u Hrvatskoj. Hvala. Üdvözlöm Önöket! Báncsaba vagyok, a Magyarország Intelkász ügyvezető igazgatója. 2014-ben a két legnagyobb eredményünk, hogy sikerült átalakítani üzleti modellünket franchise modellé, és ezzel 100%-ot is meghaladó árbevétel növekedést értünk el. Ezzel ma már a piac ötödik szereplői vagyunk. Jövőre, illetve a következőekben nem lett más a célunk, mint hogy piacvetők legyünk, és ezzel 100 millió eurót is meghaladó árbevételt érjünk el. Köszönöm, Báncsaba voltam. Dobrodan, moje ime je Klemen Bertoncel in sem direktor Interkar iz Slovenije. Z ozirom, da bi na naše podjetje ustanovljeno lansko leto, smo trenutno še v fazi razvoja. Naši največji dosežki so ustanovitev včerinskega podjetja in utvoritev prve poslovnice lanskih jeseni. Naš plan za nadaljne dve leti je postavitev mreže poslovnic in postati eno od vodilnih podjetij na področju prodaje rezervnih delov. Hvala za vašo pozornost. Dobrý den, jmenuji se Martin Havlík a jsem generální ředitel společnosti Intercars Česká republika. Za více než 11 let se nám podařilo stát se číslem 3 na českém trhu. Vybudovali jsme si 21 poboček a profesionální tým lidí. A náš plán do budoucna být číslem 1, to je jasné. Děkuji vám za pozornost. Bună ziua! Numele meu este Marius Mujdei și sunt director general al Intercars România SRL. În cei șapte ani de activitate pe piața din această țară am reușit să construim o echipă solidă care a adus compania pe locul 3 în topul distribuitorilor de piese de schimb auto în anul 2014. Am dezvoltat relații privilegiate și de lungă durată atât cu partenerii noștri furnizori, cât și cu partenerii noștri clienți. În anul 2018, la, la aniversarea a 10 ani de la fondarea Intercars România, cu siguranță vom fi liderul acestei piețe. La mulți ani, Intercars! Podsumowanie rynków południowych. Dobry den, jmenuję się Tomasz Kościel, a jestem odpowiedni za 9 trhów skupiny Intercars. Dzięki międzynarodnemu teamu, który się z ludzi ze wszystkich Využíváme ty nejlepší zkušenosti, což nám umožňuje akcelerovat náš růst a vstupovat na nová teritoria. Díky tomu očekáváme do roku 2020 překročení hranice 1 miliardy euro obratu, což prakticky zdvojnásobí obrat celé skupiny Intercars. Děkuji za pozornost. Zakončení transmisí.